Устар абуращинав чиги устар вукӀине ккола, мурид абуращинав чиги мурид вукӀине ккола. Устарасан, цо устарасасан жиндир жаниса рахъ лъикӀлъулевги гьечӀонани, букӀине кколеб пасалъиялдаса ислахӀалде, маслихӀаталде, къачӀиялде, лъикӀлъиялде вачуневги гьечӀонани. Устар тей, устар кквей, гъолъулги букӀуна гӀелму, гъолъулги букӀуна адаб. Гьаниб бачӀун буго, МухӀаммад, гьадинаб суал. Гьаниб, Ассаламу гӀалайкум, МухӀаммад ХӀажи. Гьадинаб суал буго. Цо устарги тун, цойги устар кквезе бегьунгутӀи бугищ? Бегьиялъул баян киб бугеб, бегьулеб батани? ХӀажи, устар тей, устар кквей, гъолъулги букӀуна гӀелму, гъолъулги букӀуна адаб. Щибаб жоялъул букӀуна адаб. ЧӀужу ячиналъулги адаб букӀуна. Цинги лъимер хьихьиялъулги адаб-хатир букӀуна. ЧӀужу хьихьиялъул, цинги чӀужуялъ росасул, росас чӀужуялъул, эбел-инсул лъималаз, лъималазул эбел-инсул гьаб букӀине кколеб низамги букӀуна, гӀадлуги букӀуна, тадбирги букӀуна, адабги букӀуна. Муридасулги устарасулги рукӀуна ругелщинал адабалги, ругелщиналъунги хӀукъукъалги, гъол хӀакъалги лъачӀунани, адабалги цӀуничӀунани, цинги устар ккуна абун кквей букӀунаро. Нилъеца устар ккунин атаниги устарас муридги кквезе кколелъул. Устар абуращинав чиги устар вукӀине ккола, мурид абуращинав чиги мурид вукӀине ккола. Гьанже гъодинго эбел абуращинав гӀадан эбел йикӀунаро, эбеллъи гьабулеб гьечӀонани. БукӀине кколеб, эбелалда лъазе кколеб, лъималазулаб гӀадлуги, тадбирги, низамги, тарбияги лъалеб гьечӀонани. Лъаялда рекъон гъол лъимералъе эбелалъ кьолебги гьечӀонани, гъол эбел йикӀун гӀоларо. Лъимер гьабун гӀоларо гъолъ. Лъимералда нахъа эбелалъ эбеллъи гьабизе ккола. Кинаниги лъимер лъимерлъунги букӀунаро, эбелалъеги инсуеги. Эбелалъулги инсулги адабги гьабулеб гьечӀонани, малъарабги гьабулеб гьечӀонани, гьикъарабги бицунеб гьечӀонани, гьенги цӀалдолеги гьечӀонани, гӀамал гьабулеги гьечӀонани, рокъовги низамалда чӀун, къватӀивги гӀадлуялда вукӀун, гьенги эбел-инсул хатиралда гъов хьвадулев гьечӀонани, гъолда лъимер абуларо. КигӀан лъимерлъун букӀананиги гъоб. Ай, эбелалъул эбеллъиги, лъимералъул лъимерлъиги гьеб хал гьабула кидал, шаргӀалъ бихьизе гьабураб рамкалда жаниб. ГӀадаталда гуро. ГӀадамаз гьадинаса додинаса гуро. Закон-къануналдаги гуро. ШаргӀалъул рамкалда жаниб хал гьабула кинабниги хӀакъги, кинабниги адабги. Гьединго устар цинги эмен абулелъун бугеб жо ккола гъоб. РухӀияв эмен абулеб жо. Гьеб ккола инсанасул зодасан бачӀаралъун бугеб рекӀелъ бугеб, динияб рухӀиялъун бугеб точка, жинца букӀине кколеб тӀолго черх къаркъалалда жаниб размножать гьабулев, тӀибитӀизабулев, цинги канаблъун, бихьулелъун, лъалелъун гьабулев чи. Живго муридаса лъаниги лъачӀунаниги. Эбел-инсуцаги лъимер лъимералда лъан гуро, эбелалъ лъимер хьихьулеб. Гьединго эбел-инсуца лъимералда лъан гуро, кинабниги жоялде гъов вачунев. Лъимералда лъа, лъимералда лъаге, бицараб бичӀчӀа, бичӀчӀунге, цинги эбел-инсуца жодорго лъаялда рекъон, жинцаго лъуралъунги нухалда рекъон, лъимералзе адаб, цинги низам, тадбир, тарбия гьабула. Гьединго муридасда лъа, лъаге, букӀине кколеб рухӀиялъун бугеб нухдасан, Аллагьасде гӀагарлъулеб, Аллагьасде щолеб, Аллагьас жив къабул гьабулеб, рацӀцӀалъиялде жив вахунелъун бугеб тарбия устарас муридасе гьабула. Муридаса цояб лъала, цояб лъаларо. Цинги курсе вукӀуна яги вукӀунаро. Муридасалъ букӀине кколеб жо буго, дов чи устарлъун вукӀин лъай, досде игӀтикъад рекӀел чӀей, досде махӀаббат рокьи. Гьадав жиндир рухӀияв цевехъан, жиндир рухӀ бацӀцӀад гьавулелъун вугев, Аллагьасе жив щвезе гьавулев, Аллагьасе жив гӀагар гьавулев. Цинги Аллагьасе жив квер ккун вачунелъун вугев чи вукӀин. Устарасеги рукӀуна шартӀал, муридасеги рукӀуна шартӀал, устарасеги рукӀуна хӀакъал, муридасеги рукӀуна хӀакъ. Устарасеги букӀуна адабал, муридасеги рукӀуна адабал. Амма адаб абулеб жо, эбел-инсуда гьоркьоб букӀананиги, вац-яцада гьоркьоб букӀананиги, мугӀалим-мутагӀиласда гьоркьоб букӀананиги, устар муридасда гьоркьоб букӀананиги, гьел адабал цохӀого руго релълъарал руго, гӀемерисел релълъарал руго гьел. Адаб адаб букӀуна. гьел релълъарал руго. Релълъарал жо ккола, дуца устар устарлъунги ккун, устарас бихьизе гьабуралъун бугеб нухдасан кьуричӀого, таричӀого, гӀадлуялда, низамалда, рацӀцӀалъиялда мун ин. ХилиплъичӀого, устарасе хиянат гьабичӀого, малъараб жо течӀого, букӀине кколеб гьимматалда, кӀваралда нухдасан вилълъин, бихьизарун нухдасан вилълъиналда абула адаб. Мисалалъе, унтарав чи врачасухъе араб мехалъ, врачас бихьизе гьабураб, малъараб курс лечения унтарас гьаби. Гъос бихьизе гьабураб къоялъ, бихьизе гьабуралъун бугеб дозаялда рекъон. ГьабичӀунани, хӀакъикъаталда, гьавсул унтарасул гӀайбата доб, яги дов врачасул гӀайбата, гӀунгутӀи бата, досул лъавукълъи бата. КӀияздаго гьоркьоб букӀине кколеб хурхенги, бухьенги, цинги сахлъиги лъугьунареб. Устарасулъ батанани хӀакъикъатал нукъсанлъи, такъсир, гьединго муридасул батаран батанани нукъсанлъи, такъсир, игӀтикъад гьечӀолъи, махӀаббат, рокьи гьечӀолъи, букӀине кколеб малъараб гьиммат кӀваралда тӀаде босун гьабунгутӀи, дов устар муридасда гьоркьоб букӀине кколеб бухьен, связь, хурхен, цоцазда хадув нухдасан ин лъугьунареб. Кинабниги жоялъе вукӀуна мугӀалим. Бищун кӀудияв мугӀалим устар ккола. РухӀияв устар ккола дов. МугӀалим абула, эбел-инсудаги абула лъимералъе мугӀалим, цо пуланаб заманалъ гьабула эбел-инсуца. 6 сонарасан 10 соназегӀанги, 15 соназегӀанги мугӀалимлъи гьабула. Гьолдаса хадувцин школадаги учитель, ученик абунаниги, мугӀалим-мутагӀил вукӀуна доваги. Гьолдаса хадув тӀадехун цоги рукӀуна. Росдал дибирги вукӀуна жамагӀаталъе мугӀалимлъун. Росдал чагӀи досе мутагӀилзабилъунги рукӀуна. Гьеб тӀолго эбел-инсул мугӀалимлъиялдаса, росдал цинги учительзабазул ругеб мугӀалимлъиялдаса, росдал дибирасул ругеб мугӀалимлъиялдаса устарасул мугӀалимлъи цӀикӀкӀараб буго. КӀвар бугебги буго. Основной гъо буго. Щайгурелъул Аллагьасде гӀагар гьарулеб цӀикӀкӀун. Аллагьасде нилъ щвезе гьарулев бищун цӀикӀкӀун. Нилъ жинца шапагӀаталъ росулев, нилъ нилъер хӀажаталъув ватулев. Гьев чи ккола хӀакъикъаталда устар. Гьал гъоркьехуналги кколел гъол, цо пулана къадаралъ. 10 проценталъ эбел-инсуца малъулеб гъосе тарбия, цинги гӀадлу-низам, цо пулана къадаралъ школалдаги щолеб гъосе, цо пулана къадаралъ дибир-будунасдаги щолеб гъосе, цоги гӀалимзабаздасаги щолеб гъосе, бищун цӀикӀкӀараб, бищун основной, финишалде гӀагараб, дов устарасдасан щолеб. Гьанже устар хисизе абун абулеб жо нилъеда бичӀчӀизе ккола мацӀалда. Устар хисула кидал? Нилъеца врач хисула кидал? Врачас нилъее дов врач лъай бугелъун гьечӀонани, дов нилъее вокьулевги гьечӀонани, досдаса нилъее пайдаги щолеб гьечӀонани, букӀине кколеб эффект кьолеб гьечӀонани, лечениеги лъугьунеб гьечӀонани, дов врач хисичӀолев гьес вукӀунаро. Нилъеда лъазе ккола нилъее дов врачасдасан пайда-хайир бугищ, лечение лъугьунеб бугищ, сахлъулеб бугищ, хӀал лъикӀлъулеб бугищали. Гьединан балагьизе балагьун, устарасдасан, цо устарасдасан жиндир жаниса рахъ лъикӀлъулебги гьечӀонани, букӀине кколеб пасалъиялдаса ислахӀалде, маслихӀаталде, къачӀаялде, лъикӀлъиялде вачунебги гьечӀонани, эхеде вахунебги гьечӀонани, цинги махӀаббат-рокьиги цӀикӀкӀунеб гьечӀонани, цинги гьарулелъунги диниял гӀамалазулъ ихлас, рацӀцӀалъиги лъугьунеб гьечӀонани, рекӀелъ ругелъун ругел, цинги хъубаллъун ругел сипатал, чорокаллъун ругел хасиятал, гъолги тӀаса унел гьечӀонани, тӀагӀат-гӀибадатги букӀине кколеб хӀалалъ тӀаде босун тӀубазе кӀолеб гьечӀонани, чиясда лъазе ккола жинде щиб жо лъугьунеб бугеб, щиб жо жинде щолеб бугеб. Жив букӀине кколеб нухдасан цевищ унев вугев, жив чӀунищ вугев, жив жеги нахъа-нахъадищ инев вугев. Гъодин балагьизе ккола чи. Гурого, гьанехун кӀанцӀун, довехун кӀанцӀун жо букӀунаро. ВачӀинахъего чияс букӀине кколеб цӀикӀкӀун рацӀцӀалъи бугев, цӀикӀкӀун камиллъи бугев, цӀехезеги ккола, валагьизеги ккола. Жакъа нилъ ругел заманалъ бокьарав цеккарав больницадаги ун, цеккарав врачасухъа нилъ унаро. Нилъеца кигӀан кӀваниги. Больницаги лъикӀаб цӀехола, больницалда врачги лъикӀав цӀехола, хӀалбихьиги цӀехола, гӀадамал гӀемерал чагӀазда гьикъун, цинги босулеб жо, ришват босулареб цӀехола, кьунани подарокги, цинги гьабураб хӀалтӀухъ гуро босулареб, баркала кьезе лъалеб цӀехола, нилъее жинасан пайда бугеб цӀехола. Гъодинго динияв мугӀалим, учительги нилъеца цӀехолеб мехалъ гьагъадин цӀехун, мушавараги гьабун, истихараги гьабун, кквезе ккола гӀилмияв мугӀалимги, кколеб мехалъ рухӀияв устарги, истихараги гьабун, гӀакълу-лъай бугезда мушавараги гьабун, цинги рацӀцӀалъиги, камиллъиги цӀикӀкӀаралъун кквезе ккола авалалдаго. Гъодинан авалалдаго тӀаде ккун гьечӀонани, ахиралданиги живго мекъиги, жинго цинги такъсирги, жиндирго гӀунгутӀиги, жинда живго лъараб мехалъниги, жинда кӀвезе ккола жиндирго хӀал хисизабизе. Вугеб положение хисабизе кӀвезе ккола чиясда. ЛъикӀаб рахъалдехун, квешалдехун гуро. Аллагьас тавфикъ кьеги.